Comunicaciones del Pacto presenta su devocional diario Hoy con Dios. Esta semana de meditaciones fue escrita por Leticia Chávez, esposa del pastor José Luis Barrios, de la Iglesia Evangélica Misionera del Pacto en Atizapán, Estado de México. Lunes, 21 de junio, rescatados de la tormenta. Salmo 107, 1 al 3, 23 al 32. A la voz del Señor se desató una tormenta que levantaba grandes olas, eran lanzados hasta el cielo y hundidos hasta el fondo del mar, perdieron el valor ante el peligro. Pero en su angustia clamaron al Señor, y Él los sacó de la aflicción, convirtió en brisa la tempestad, y las olas se calmaron. Creo que muy pocos hemos sufrido una tormenta en alta mar. El pasaje de hoy nos da un vívido ejemplo de lo que viven los marinos cuando cruzan el océano. Pero quienes no hemos cruzado un mar picado, sí hemos padecido males que hacen que nos hundamos en la angustia, pero como personas redimidas, damos gracias a Dios por su presencia en esos momentos, porque Él es bueno y su misericordia es para siempre. El Señor es tierno y compasivo, y muchas veces Él responde a una oración sincera cargada de dolor. Nosotros, como cristianos justicieros, diríamos que muchas personas son blasfemas e irreverentes que solo oran en tiempos de tempestad, pero el Señor, que no hace distinción de personas, los escucha y sosiega su tempestad. Es para dar gracias a Dios. Señor, nos unimos como pueblos que sufren para exaltar y alabar tu nombre, porque tu gracia es inmerecida cuando clamamos a ti. Tú calmas nuestras tormentas, pues tienes el control de nuestra vida. Amén. Si deseas apoyar este ministerio, lo puedes hacer en el número de cuenta de BBVA de Comunicaciones del Pacto 0101 540076.